Nunga be singkop amang raja, Raja Simanjuntak, na so dongan sahutanami, STM Marsiurupan, tapungka di bagasan tangiang marhitehite ugamo na tahaporseai. Alani masuk ma hita tu acara na mangihut, acara adat habatahon. Jadi nunga so be Raja Simanjuntak ate, paribannami, nang songon i ma raja dongan sahutanami. Amang raja, nang soripada di hita na marsahuta, STM Marsiurupan, nang songon i hulahula tulangnami Raja Simanjuntak, nang paribannami, jala molo tung adong pe dison tulangnami Raja Sihotang. Ndang na maol disangkapi raja, ala songon i do partingkian ni pahompu on di parlahonan. Nunga tapamasuk helamuna on tu jabujabu na so pinauli tanganna i. Bereng ma amang, bereng hamu ma tulang, parpulung ni helamuna on, manang suman parpulung na maol, suman asa hupasuman hami rajanami. Holan hami ma tingki Raja Simanjuntak. Molo bereng hami, hami boru, mulai dung pamasuk tu rumah-rumahna, hami songon do hami mangadopi, atau tidak, na suman do hami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate saluhutna di hita mardongan sahuta, ringgas do hamu paihutihut hami marga Hia. Nang pe na i jolo nian dung hamu raja sahuta, diapul hamu do angka andorangmuna, diboto hamu do siboanmuna, maradophon keluarga besar marga Sihia. Molo tung hurang pe keluarga marga Hia, mangoli mardongan sahuta, tarlumobi marhulahula, martangiang ma damang tu Debata Jahowa, asa anggiat dilehon angka pangapulion dohot roha na buas na tulus, jala na marsantusan na mardongan sahuta, tarlumobi roha na somba tu hulahula Raja Simanjuntak nang tulangnami Raja i Sihotang. Alani amang raja, saonari pungkaonta ma adat on, adat habatahon, laho pasahat saput ulos parpudi tu helamuna. Songon i do adat amang di hutanta di Silimbat ate. Ndang alai na nias paribanhon. Ba i do adat na sampodapon sibuti, sian hulahula do saput dohot tu jolo, asa anggiat disaputi Debata Jahowa marhite holong sude angka tulang ni keluarga, tujung disaongi Debata di pardalanan di pardalanan di paribanku tu angka tingki naeng ro. Songon i ma cara ni jala sadari on ma hita pasingkophon areare ni paribanhon damang on di tano parlapelapean on. Pos do rohanta mangkirim na di Debata do hundul tu siamunna. Alani tulang na burju, acara di hita. Pasahat hamu ma parjolo annon saput, mangihut ma tujung, laos mangihut manguse hamu. Pasahathon angka hata apulapul, poda. Raja i ma marsiaturan ise parjolo, ise na parpudi. Dung singkop annon, paampuhon hamu tu hami, sebelum mangampu hami, manauri ma sian raja ni dongan sahuta. Dung huampu hami hata na denggan annon jala huhut sebelum mangampu hami, manang na songon dia pe rajanami. Na boi tarpatupa adat do na taulahon, ia ro raja i pasahat adat tu ianakhonna, ndang boi tangan martopak sian pola, ingkon rap martopak do alai otik inna sibutongbutong godang sisagathon. Manang boha pe somba ni borumon, angka ibeberemon on pahompumon, martangiang ma damang tu Jahowa. Asa anggiat boru magodang on na tininggalhon ni damang on. Dapotan parsikolaan, angka parsikolaan, jala dapotan angka ulaon na uli. Ibeberemuna pahompumuna, na so boi mulak sian Jerman dohot sian Kamboja. Sai diramoti Debata. Molo tung tarilului pe ma di parserahanna i, Debata ma mangapuli marhitehite tangiangmuna. Songon i ma hata sian hami huhuasi, hupasahat hami ma tu tingki tu hamu raja i Simanjuntak. Molo adong na hurang lobi rajanami, na hurang manggoi na lobi rap mangkorus. Mauliate ma di Debata, pasahat hami ma tingki tu hamu raja i Simanjuntak. Mauliate tadok tu parjolo rohanta ma tu Debata. Asi dohot holong ni rohana tutu na mangalehon hahipason di hita ganup. Boi hita marpungu di bagas ni amangboru niba, di na naung tangkas tabalu-balu na gostang di pamujaan on. Naung parjolo dialap Tuhanta amangboru nami na burju on. Mauliate ma di hamu raja ni pamoruon nami. Songon i nang di hamu raja ni dongan sahuta ni amangboruhon. Ala pasahaton nami ma na hombar. I ma di naung parjolo marujung ngolu amangboru on, Hami sian hulahula Simanjuntak, pasahaton nami ma tutu ulos na parpudi manang ulos saput. Anggiat ma tong di pudian ni amangboru on manaputi na uli on, manaputi na denggan tu sude gomparan ni amangboru nami on. Raja ni boru, songon i nang di hamu raja ni bagas sahuta ni amangborungkon, ala pasahaton nami ma ulos saput manang ulos na parpudi tu amangboru on. Asa rade ma hamu raja ni pamoruon nami manjangkon. Pasahaton nami ma tutu ulos saput, pangidoan nami ma tu Amanta Martua Debata. Anggiat antong manaputi na uli on, manaputi na denggan tu gomparan ni amangboru nami tu joloan ni ari on. Mauliate ma di Tuhanta. Di hamu raja ni pamoruon nami Hia, songon i nang raja ni dongan sahuta. Nunga dipasahat hami be amangboru, hamu raja ni huta. Na hombar tu amangboru nami on. Asa dohonon ma tutu songon nidok ni natuatua. Harangan ni Simalungun ma tutu hatubuan ni Simarhorahora. Salpu ma antong na lungun i sian hita saluhutna, tarlumobi di keluarga ni amangboru nami, sai ro ma angka silas ni roha tu joloan ni ari on. Ima tutu. Boha muse amangboru, uduti hamu ma amangboru. Uduti ma. Jala tangiangmuna tu borumuna. Ulos manggu. Mauliate ma di hamu raja ni pamoruon nami, songon i nang di hamu raja ni dongan sahuta. Ala pasahaton nami ma tu boru nami manang tu namborungku. Ya. Jadi tolong kita udah sedikit dulu. Ulos tujung. Di ho namboru. Jaloonmu ma ulos na dokdok on sian hulahulam. Ulos na dokdok ma tutu di adat ni halak hita, halak Batak. Alai na pos do rohangku di ho namboru, songon i nang di hamu keluarga Hia. Dokdok pe ulos on, sitaulas ni roha ma di hamu namborungku, nang di hamu angka keluarga saluhutna. Pasahat ma ulos tujung ni namborunta. Pasahat. Nunga dijalo ho be ulos na dokdok i di hagaluonmon. Alai na pos do rohanami di hamu pamoruonnami di pudian ni amangborungkon. Ro angka na jagar. Ate namboru ate. Di hagaluonmon. Songon hami nangkining. Molo i hape nian tongko do di hagaluonmon. Godang do pasupasu inna tu ina na mabalu molo dihabengeton. Tarsongon i ma di hamu raja ni pamoruonnami, songon i nang do raja ni dongan sahuta. Nunga dipasahat hami be amangboru, na hombar tu amangborunami, songon i nang tu namborunami. Asa sahat ni solu ma inna, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Sahat ma patoroonta amangboru on annon tu inganan parsongkinan i, sahat ma hita tu panggabean, jumalo parhorasan. Ima sian hulahula Simanjuntak. Jadi, amang mangaku, jadi mangaku hanya amang ate. Olo, olo. Jadi, pasahat hami tu dongan sahuta ma na uli, na uli na denggan i, asa anggiat huhut ma hohom haporseaon ni dainang i songon mama Ica. Mulak hami tu dongan sahuta. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Sitongkas do di Tuhanta, partingkian na uli di hita. Boi mardalan, ima acara on di bagasan dame. Adat Batak i boi mardalan denggan, hombar na pinungka ni ompunta na parjolo i. Nunga husaksihon hami di partangkok ni mata ni ari on. Naung dipatupa hita, ima acara mompo manang pemasukan jenazah ke dalam peti. Sai anggiat ma, ya, pangkorhon ni acara on. Mangkorhon tu na uli ma on, mangkorhon tu na denggan. Mangkorhon las ni roha di hita on, sangap di goar ni Tuhanta. Nangkiningan nunga husaksihon hami, i ma hulahula Simanjuntak naung tangkas mambahen sambut tu berena. Jala sekaligus mambahen i ma ulos tujung tu boruna. Anggiat ma tutu songon pangidoan ni angka tulang, tulang Simanjuntak. Saput ma tutu angka na uli, saput ma angka na denggan, saput ma panggabean tu angka pinompar ni i ma ama dongan sahuta nami on. Suang songon i ma nang di inang na mangkabaluhon naung pinasahatna nangkin tujung, asa anggiat tujung sude sian angka mara, tujung ma tutu sian angka sitaonon. Jala nunga diungkap asa ro angka na uli, ro angka na denggan, ro ma angka silas ni roha tu joloan ni ari on, tarlobi ma tu pomparanna. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua, asa bagot na madundun ma tu pilopilo na marajar. Salpu ma antong saluhut angka na luhut tu joloan on, sai ro ma angka na jagar. Asa bona ni pudi ma di dolok ni Sitabongan. Sai adong ma antong angka na uli, sai julujulu ma nang angka pansamotan. Sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat acaranta on tapatupa, sai sahat ma hita saluhut tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma hata manauli sian hami dongan sahuta. Horas. Ala songon i ma na masa, boi tapatureture, tagabung adat ni Toba i dohot Nias. Molo tung so gok pe adat Toba i. Jadi na mangaku nama hami raja nami ate. Jadi santabi godang ma amanta raja nang tu soripada. Parjolo hupasahat hami mauliate tu hamu raja dongan sahuta nami. Tarlumobi raja dongan sahuta ni amanami naung jumolo monding on. Tinggil do hamu di horong ni hasuhuton marga Hia. Hatop do hamu mangalu hami, mangurupi hami, manungkonkoni hami di sitaonon i. Pos do rohanami, na tongtong di rohamuna inanami na mangkabaluhon amanami on tu angka tingki naeng ro. Ai boha adong bangkol rohana ba, adong malas ni dagingna tu partangiangan, dung i hamu amang raja dongan sahuta, tarlumobi angka inanami. Alani i marpangidoan hamu tu Debata, sai ditamba Debata ma angka hadengganon dohot siroha di punguan STM Marsiurupan, asa marsangap Debata, marsiroha hita angka na rasianna. Amin. Di hamu raja ni hulahula nami raja Simanjuntak, nang songon i tulang nami raja i Sihotang ate. Nang Sihotang ma saluhut, nang songon i pariban nami na marboru Simanjuntak. Mauliate ma amang, mauliate ma angka inang nang tulang na burju. Ndang alani burju dapot na tu amanami on marhulahula. Alai dipangke hamu do holong na mamolin sian Debata, mangadu inanami son na mangkabaluhon helamuna on. Nunga be tutu pasahat hamu ulos saput, adat habatahon i, saput ma tutu basabasa ni Debata di sude keluarga tininggalhon ni Bapak Ica, jala pasahat hamu tujung. Saongsaong ni inanami on ma i di las ni ari, nang songon i ma ulos ma i, ulosna ma i di ngali ni ari. Jala nunga buka hamu tujung na borat i na patuduhon inanami on. Inanami on nama ama di tongatonga ni keluarga on. Asi ma roha ni Debata. Ditogutogu ni Raja Jahowa on. Buka ma tu, buka ma tujungna. Boha ma simalolongna. Naeng leleng hamu be ringgit sitio soara. Laho dalanna maronan, pasik hamu parlangkaonna, paneangkon langkana tu paronanan. Molo tung manuhor pisang pe dibani, tonggi ma pandaion. Molo tung manuhor sira pe i, asi ma di pandaionna, asi ma roha ni Debata. Sai dipasupasu Debata, pasahat hamu hata na uli na denggan. Ampuon nai ma hata na uli. Ai marjulanjulan ma sangkolangkolang ni batu. Julanjulan nai binahen tu jabu. Hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu, hata tangiang, hata poda, nang songon i hata polapo. Jujung ma i di simanjujung ni sude keluarga tinggalhon ni amanami on. Adingda ni ampuon ni na jala tuhuk ma i di tuhukanna. Sahat ma solu, sahat tinogu tu bontean. Nunga sahat ma i taulahon adat Batak i nang pe so pala singkop. Asi do Debata, sai ditamba Debata di saluhutna marhulahula boru marga Hia na mardongan sahuta, nang songon i horong hulahula nami raja Simanjuntak, hagabeon huhut ma jala horashoras. Songon i ma pangampuon sian hami hasuhuton, hupasahat hami tu hamu hulahula asa tutup rumang di bagasan tangiang.